On my count, 3, 2, 1. Another one. 3, 2, 1, smile. Thank you, Excellencies and delegates and ministers. Once again, we would like to welcome President Prabowo Subianto, President Emmanuel Macron, and Madam Brigitte Macron to one of the Indonesian historical temples, Borobudur Temple. Yang Mulia Presiden Republik Prancis, Presiden Emmanuel Macron, Ibu Brigitte Macron yang saya hormati, hadirin sekalian yang saya muliakan. Selamat siang, selamat datang di Candi Borobudur. Ini adalah suatu kehormatan besar kami menerima kunjungan yang mulia di situs bersejarah ini yang merupakan mahakarya peradaban dan oleh UNESCO ditetapkan sebagai warisan budaya dunia yang kaya akan sejarah dan makna spiritual. Indonesia sebagai bangsa yang mempunyai filosofi dasar negara adalah Pancasila, menghormati semua agama dan semua kepercayaan. Dan adalah kehormatan bagi saya sebagai Presiden Republik Indonesia untuk hari ini menemani sahabat saya, Presiden Republik Prancis. Indonesia dan Prancis adalah dua bangsa yang besar yang memiliki sejarah yang panjang, budaya yang mengakar kuat, dan peradaban juga yang panjang. Kami juga memiliki semangat yang sama, nilai-nilai kemanusiaan yang sama, toleransi, menghormati warisan budaya, menghormati semua agama, kepercayaan, semua ras, semua kelompok etnis. Kita ingin memelihara kehidupan yang harmonis, perdamaian yang baik. Kami percaya hanya dengan persahabatan, kekeluargaan, dan kolaborasi, kita semua bisa mendapat kehidupan yang lebih baik. Yang mulia, terima kasih kunjungan yang mulia, dan saya percaya dan optimis bahwa kemitraan kita akan berlanjut dan menjadi jembatan bagi budayawan, seniman, pelaku industri kreatif, dan semua tokoh-tokoh masyarakat kedua negara kita. Terima kasih. Merci beaucoup. Terima kasih. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Cher Prabowo Subianto, Mesdames et Messieurs les ministres, chers amis Bapak Ibu Indonésiens et Menteri, Français, Mesdames et Bapak Messieurs. Ibu rekan-rekan Merci beaucoup, dari Monsieur Prancis le dan Président, de nous Indonesia. accueillir. Terima kasih banyak Bapak Presiden menyambut kami di lokasi luar biasa Candi Borobudur ini yang merupakan kesaksian dari betapa besarnya peradaban ini. Candi Borobudur
Et vous en avez restauré dan l'usage cultuel et tout à la fois ce juga chef-d'œuvre dipakai sebagai tempat architectural et ibadah juga spirituel merupakan et une adikarya manifestation de ce spiritual génie arsitektur indonésien yang merupakan bukti Et dari en effet, keunggulan devant ce Indonesia dan di hadapan candi bâti, ini au 8e, yang 9e dibangun siècle et qui a di ensuite abad ke-8 essaimé et 9 continué d'inspirer dan terus l'Asie du menjadi Sud-Est sumber et la inspirasi di Asia démonstration pleine et Tenggara. entière du Ini rayonnement adalah demonstrasi dari culturel pengaruh de budaya l'Indonésie qui est ainsi Indonesia rappelé. yang diingatkan di Mais sini. Borobudur, je le Akan disais, tetapi c'est Borobudur aussi un juga sanctuaire vivant et menurut nous avons pu saya le voir où yang des saya katakan centaines adalah de tempat milliers de ibadah croyants se rendent chaque année, dan ada ratusan illustrant ribuan orang également yang datang ce beribadah message universel de yang tolérance juga et de respect menunjukkan qui est pesan celui de universal toleransi rasa hormat Borobudur yang est enfin le disampaikan oleh témoignage Indonesia. Borobudur sensible adalah des kesaksian vertus auxquelles nous croyons, celles du atas multilatéralisme et de kelebihan l'esprit de dari partenariat, multilateralisme dan puisque c'est spirit en travaillant kemitraan ensemble karena que le gouvernement dengan indonésien et l'UNESCO bekerja réussi à sama mener à antara bien, il y a pemerintah plusieurs Indonesia dan décennies, UNESCO la restauration du beberapa temple dasawarsa et lalu permis sa telah protection et berhasil son inscription au patrimoine melestarikan mondial de l'UNESCO. candi ini dan mendaftarkannya di C'est donc warisan ici, dans budaya ce lieu, dunia que je veux avant UNESCO. toute chose Jadi di tempat inilah exprimer notre profond respect, notre saya admiration ingin menyampaikan pour la rasa hormat richesse kami yang historique, mendalam, rasa artistique et culturelle kagum de l'Indonésie. terhadap kekayaan sejarah temple, en artistik effet, dan n'est pas budaya simplement un Indonesia. monument, Candi ini bukan c'est hanya un symbole monumen, melainkan lambang d'élévation spirituelle et keunggulan humaine et une source manusia, sumber d'inspiration pour le monde inspirasi entier. untuk seluruh Et dunia. c'est aussi ce qui nous lie. Itulah Et juga nous yang cessons d'en parler hier, depuis hier de nos points communs. menyatukan Mais kita ce dan sejak rapport kemarin à kita ce que la membicarakan culture, le titik patrimoine, temu la kita création peuvent adalah apporter. hubungan yang ada antara qu'ils ont budaya, d'unificateur kreasi, unsur et pemersatunya lie profondément dan nos deux nations inilah et nos yang deux peuples. memersatukan Alors kedua aujourd'hui même, bangsa ici, dan devant rakyat ce kita. temple, nous Jadi franchissons une hari étape ini di importante sini kita en melewati tahap lançant penting un nouveau dengan partenariat meluncurkan culturel entre kemitraan l'Indonésie et la France. strategi di Et bidang ce budaya matin, antara nos Prancis dan ministres de la Indonesia Culture dan tadi pagi et plusieurs de nos menteri-menteri institutions budaya plusieurs kita des artistes ici présents, et dan je veux juga toutes et beberapa tous les en pelaku remercier, di bidang signé, kebudayaan yang hadir di des sini dan saya accords ucapkan importants terima en ce kasih sens. telah menandatangani Cette étape, sejumlah ce nouveau persetujuan partenariat perjanjian culturel untuk entre itu. l'Indonésie et la Tahap France ini reposera entre autres antara sur deux piliers. Perancis dan Indonesia untuk Le premier pilier, kemitraan di bidang c'est la kebudayaan itu coopération bertumpu pada patrimoniale dua et pilar. muséale. Yang pilar pertama adalah L'Indonésie possède un kerjasama di patrimoine bidang exceptionnel warisan et dunia la France dan est honorée museum. d'apporter son expertise à sa Indonesia préservation, memiliki sa valorisation à travers des projets concrets warisan dunia dans cet yang esprit de sangat respect, besar de dan dialogue Prancis et de senang professionnalisation bisa mutuelle. membawakan Il y a une coopération qui keahliannya. existe déjà Ada entre le kerjasama Centre des yang Monuments ada Nationaux et antara l'Indonesian Heritage Agency Indonesian en Heritage matière de formation. Agency dan Centre Et je me réjouis de ce point de Centre vue des de l'accueil Monuments prochain de jeunes Nasionaux professionnels dan indonésiens dans les saya musées senang français, akan ada essentiel sejumlah pour que nos deux pays continuent à orang apprendre dari l'un Indonesia de l'autre. yang datang ke Prancis Une étude agar kita commune sera saling lancée sur belajar une satu sélection de sama sites lain. patrimoniaux Akan indonésiens ada identifiés comme kajian prioritaires. yang Nous dilaksanakan di accompagnerons la mise sejumlah en œuvre d'actions situs warisan concrètes dunia en fonction des yang besoins dianggap exprimés par nos prioritas dan partenaires kita indonésiens. akan Et la mendampingi ministre de la untuk Culture, tindakan son nyata sesuai ministère, les dengan écoles, les musées, prioritas les yang centres de disampaikan recherche dari français mitra se Indonesia tiennent dan prêts à sekolah, participer à pusat ces penelitian dan institusi Sans lain di être Prancis exhaustif, ce siap matin, untuk l'École ikut serta française dalam d'Extrême-Orient en matière inisiatif d'histoire ini et dan d'archéologie a signé tadi des pagi partenariats. FVO Le Grand Palais sur les questions menandatangani d'expertise, de kemitraan transmission. juga Le Grand musée Guimet Palais aussi qui prépare Grand des Palais expositions Museum importantes Guimet et yang fera menyiapkan travailler les artistes berbagai contemporains également. pameran dan melibatkan Le artis deuxième kontemporer pilier, pula. Pilar ce sont les kedua industries culturelles adalah et créatives industri au cœur du bidang dynamisme de kebudayaan nos dan industri sociétés. kreatif Et il y a yang avec nous berada aujourd'hui di plusieurs inti représentants masyarakat kita dan éminents de ces hadir dernières. di sini beberapa La France et l'Indonésie partagent en wakil effet une même ambition, faire de la culture ternama une force dari économique, un espace masyarakat d'innovation, tersebut un dan terrain d'émancipation pour les untuk, jeunes générations. dan Prancis dan ce Indonesia ingin partenariat menjadi Noué aujourd'hui, c'est aussi un pari sur la création, lapangan untuk sur memandirikan l'avenir, kaum muda sur dan cette ini jeunesse adalah talentueuse, kemitraan juga connectée, untuk inventive en France et en anak Indonésie. muda yang C'est le inventif di sens des Prancis dan di initiatives que nous avons Indonesia. lancées, Itulah que nous allons continuer à développer inisiatif yang en telah matière de diluncurkan cinéma, yang akan terus grâce à de dikembangkan di nouvelles bidang coopérations perfilman dengan avec le adanya Centre national du kerjasama cinéma baru dengan et de Centre l'image animée Nasional et avec di la FEMIS. Sinema dan dengan FEMIS. avec en particulier Dan des khususnya partenariats pour la kemitraan formation, untuk la diffusion, pelatihan, les coproductions, penyebarluasan mais dan également pour koproduksi expliquer et produksi dans bersama le dan cadre de ce partenariat, menjelaskan pouvoir dalam essayer de kemitraan vous aider à ini bâtir
Un modèle de financement membangun, de membina l'inventivité, model d'un cinéma d'arrêt pendanaan d'essai, d'une liberté suatu créative qui ne soit pas simplement dépendante des grands dunia modèles, perfilman comme la yang France a su le tidak faire. hanya tergantung Dans le pada domaine de la model-model mode besar et des sebagaimana telah métiers d'art dilaksanakan aussi, avec Prancis. l'incubateur Untuk Pintou, et je mode remercie ces dan artisans ici saya présents. dengan Nous allons inkubator poursuivre Pintu, les saya initiatives mengucapkan terima déjà kasih lancées en kepada yang matière de hadir. formation. Kita akan lanjutkan Plusieurs inisiatif écoles sont ici pelatihan yang présentes sudah également, de dilaksanakan. partenariat avec la Fashion Week en France. Akan ada kemitraan Et juga dengan vous avez Fashion ici Week également di plusieurs Prancis dan designers et di sini représentants juga ada beberapa avec leur desainer talent d'ores et déjà à dan Paris bakatnya yang la sudah capacité hadir de création di de votre Paris. pays. En matière de jeux vidéo, Untuk de game design, video, Cité de Saint-Étienne, desain, entre autres, et Cité plusieurs autres partenaires, Saint-Étienne dan d'art visuel, beberapa de mitra gastronomie, lain, gastronomi. pourrait ici continuer à Saya égrener masih bisa terus melanjutkan les différentes daftar ini coopérations que dengan nous berbagai avons scellées ou kerjasama consolidées à yang l'occasion de ce sudah kita partenariat. buat atau Je veux donc kukuhkan saluer tous les selama artistes et kemitraan. représentants des Saya industries ingin culturelles et créatives d'Indonésie menyapa qui sont à nos semua côtés. pelaku Dont le dari talent est industri déjà connu, kreatif dont le talent Indonesia est déjà yang célébré en hadir, France, yang du Festival de bakatnya Cannes sudah à dikenal, la bakatnya gastronomie sudah française, dikenal pula di ou Perancis, aux couturiers les plus baik di talentueux et les Cannes, plus repérés. baik melalui gastronomi Et je veux enfin ataupun pour conclure évoquer une méthode. desainer mode Nous mettons busana en yang place terkenal. un partenariat Saya juga équilibré ingin et menyampaikan bénéficiant mengenai à nos deux metode pays. dengan Un partenariat kemitraan fondé sur yang l'échange, seimbang, yang l'élaboration saling conjointe de projets, menguntungkan le respect des dengan adanya identités, pertukaran, la mise en œuvre de nos menghormati talents, de nos écoles, de nos identitas, musées, de nos institutions, de nos mengimplementasikan entrepreneurs culturels, museum afin sekolah d'en faire un outil vivant agar au service menjadi de nos satu imaginaires sarana yang et hidup de nos yang savoir-faire. demi Et keahlian nous retrouver kita, ensemble dan bertemu très humblement et avec un bersama immense respect devant dengan ce rasa temple rendah hati dan dengan Borobudur, rasa hormat yang besar et di pouvoir hadapan, di relancer ce depan partenariat Candi d'avenir est pour moi Borobudur un immense privilège, untuk Monsieur le Président. meluncurkan Je veux vous dire kemitraan masa depan l'estime et ini l'admiration benar-benar pour la France, pour suatu hal yang votre culture, ce qu'elle a déjà sangat dit au luar monde et biasa tout untuk ce que vos saya. jeunes artistes ont Ini encore à dire. Et nous souhaitons tanda budaya être des partenaires de Indonesia, dan kita confiance, ingin menjadi des mitra amis, yang bisa et je l'espère dipercaya, également kawan, des teman, dan créatrices et des saya créateurs qui avanceront à vos côtés. Je dan vous saya remercie. harap juga Vive untuk l'Indonésie, vive kreatornya la France, hidup et vive Indonesia, l'amitié entre nos hidup deux pays. Prancis, dan hidup persahabatan antara kedua negara kita. Terima kasih.